Ороһу Ньыгадьаак сирин үөлсүтэр уу барыытын кэлиитин бэрээдэксий систиэмэ алта быһыт үлэлэтэр. Күргэлээх үрэҕиттэн сөптөөх ууну ылан бастакы лиманы нүөлсүтэн, билигин Кустукка төрдүс нүмэрдээх быһыт иккис лиманы толорон турар. Нуорма быһыытынан бу уу алта-аҕыс толору суукка сытыахтаах. Бу маннык система суох буоллаҕына, суох эргэ туох буолар? Биир биир гааттан биир сентнерлар буолаллар. Онтон бу орошение буолбутун кэнниттэн сиргэ маннык уу киирбитин, таххыбытын иин кэнниттэн икки сылай биэс сентнерга буолар. Улата быһа ол хуох система хуох туу кытта разницалаан көрдөххүнэ 105 төгүл туһалаах буолан таххар. Лимаҥҥа билигин уу таһыма Балтийскай систиэмэ мээрэйинэн саамай үрдүккэ 110 сүүрбэҕэ турар. Күннэри-түүннэри хонтуруоллуур үлэһиттэр таһымы мантан үөһэ таһаарбакка, кыралаан намтатан иһиэхтээхтэр. Ити туох Балтийскай система высот туохтан кэлэр? Петр Первый урааҕыттан хаҕалаан Санкт-Петербург куораттан мертвой точка диэн бар онно уровень моря. Ол онтон кэлбит метка, отметка турар бу. Биһи мет туохпутунан боростуойдук эттэххинэ икки аҥаар метрэ уулаах турар билигин бу. Историяны сэгэттэххэ, Роһнягадьаак систиэмэтэ олоп курдук биоһон сыланара өттүгэр үлэҕэ киирбитэ. Мастан оҥоһуллубут аан бастакы быһыттар омоонноро манна билигин да бааллар. Ороһу-Нигадьаак систематыгар алта сооружениелаахпыт железобетоннай, Харбалаах систематыгар сэттэ уонна Курот систематыгар икки сооружениелаахпыт. Уопсайынан аахтаххына, Үөһээ Бүлүү үрдүнэн лиманнай орошениенан биһи 2588 гааны халтабыт ылахсын. Омос көрдөх, хайан суолун икки өттүнэн халаан уута толору, онтон аҕыйах күнүнэн бу уу барыта быһыт көмөтүнэн бэрээдэктэнэн, хас да сиринэн эргийэн Бүлүү эбэҕэ түһүөхтээх. Дьэ, оччоҕо сайынын манна күөх от чэлгиэн отчуттарга өлгөм үүнүүнү биэриэ. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.